Kekelengen Tuhan, seh ka kita ku pebagesi pengangkanta kerna ogenta, bahan PJJ, ibuat i bas 2 Raja-Raja 4 ayat 8 seh 13. 2 Raja-Raja 4 ayat 8 seh 13, kuogeken bagenda katana. Elisa ras diberu si bayak i Sunem nari. I bas sada wari, lawes Elisa ku Sunem ingan tading sekalak diberu bayak. Diberu e nenahken ia man. Menaken i bas wari e nari, adi Elia ku Sunem, i rumah diberu e ia rusur man. Nina diberu e man perbulangenna, "Tek aku maka dilaki si rusur reh ku jenda, dilaki badia. Sibahanlah sada bilik kitik i babo tarum, jenari sitamaken i je sada ingan medem, sada meja, sada kursi, ras sada lampu, gelah adi reh kenca ia ndahi kita, banci ia tading i je." I bas sada wari mulihken Elisa ku Sunem, e maka nangkih ia ku kamarna pekesahken. Jenari isuruh Elisa suruh-suruhenna Gehasi ndilo diberu e. Kenca reh, nina Elisa man Gehasi, sungkun diberu e, "Kai si banci kubahan man bana mbalas kerina kinilatihenna nikapken keperlunta? Tah perlu akapna aku lawes ndahi raja, ntah puanglima tentera ncakapken kerna ia? Kerina keperlunku enggo cukup dat aku i tengah-tengah bangsangku," nina diberu e njabapsa. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, si jadi temana i bas minggu enda, e mekap, nikapken keperlun suruh-suruhen Dibata. Enda, kenca kita ngerana kerna tim PI minggu si lepas, enda, niakap perlu ka memperhatikan kai keperlun tim PI atau tim perberita si meriah e. E kam enda si jadi respon perpulungen nandangi perberita si meriah. Subuk tim PI, subuk serayan Tuhan, ntah kai siapai gia gelarna, seri kerina. Guna ngajari kita, iberekenna sada tokoh, e me diberu si bayak i Sunem nari, diberu si bayak i Sunem nari. Jadi, lit piga-piga perbahanen diberu Sunem enda man Elisa. Si pertama, si idah i jenda, itenahkenna Elisa man ku rumahna. Jadi, man e dah kam, kebutuhan pokok, ya. Jadi, kebutuhan si la banci lang i bas sekalak manusia, e mekap man. Janah adina lit kalak si iundang ku rumahta man, e enggo me siakap kalak si dekat ras kita, ndeher ras kita. E maka siundang ia man. Biasana bage. E maka, diberu Sunem enda erpengakap maka Elisa adalah orang yang dekat dengan dia. Berarti sedekah enda pe diberu Sunem enda rusur ngikuti kai si ilakoken Elisa adi ia reh ku Sunem bage kira-kira. Nah, e maka si peduaken, kenca enggo ndekah inilaina, iperdiatekenna, ipergermetkenna, ipelajarina Elisa, datna sada kesimpulen bahwa Elisa ini dilaki badia. Ha, dilaki badia. Adi bahasa Indonesia, abdi Allah yang kudus. Alu si enda situhuna enda sada persinget man kerina perberita si meriah, si erdahin, si persuruhen Tuhan, enda jadi persinget kal man banta kerina. Engkai erkiteken kepeken perpulungen e lit nge situhuna responna, penilaianna nandangi perberita si meriah, nandangi kerina kita si rusur muat bagin i bas ngelai Tuhan. Nah, memang beginilah seharusnya memang karakter. Jadi, perpulungen atau diberu Sunem merasa Elisa itu dilaki kudus, abdi Allah, persuruhen Dibata si badia. I bas badia e, ula min, ertina situhuna badia deh kam cuman Dibata ras persuruhenna ngenca metehsa, bage kira-kira. Jadi enda kuakap tanggung jawab man banta si erdahin bahwa situhuna kita persuruhen si badia. E maka perlu jaga kebadian Dibata si ititipkenna bas kita, i bas kita mberitaken kai si isuraken Tuhan. Gelah penilaian perpulungen la nusur kenca tandaina kita. Secara umum, adina si erdahin Tuhan ningen, lit nge konsep i bas ukur perpulungen e, pasti ya kiniulinna di atas rata-rata lah bage kira-kira. La ia badia kal sempurna, tapi setidaknya di atas rata-rata bage. Bage aturna. E maka kuakap perlu sijagalah ya. Gelah ula nusur penilaian ntah pe ekspektasina perpulungen nandangi kita bage kira-kira. E maka si peteluken, erkiteken penilaianna, dan semakin lama semakin kenal dia bahwa serayan itu atau Elisa itu, nabi itu, badia. Jadi dia merespon, e kap ken si situhuna istressingken i bas temanta enda. Arihkenna ras perbulangenna lo bage. Sisikapkenlah sada bilik man bana. Sisikapken sada bilik. Gelah adi reh kari ia ku Sunem, ku rumah tenda, je kari ia istirahat atau medem. Itu dia ya. Jadi, kenyamanan Elisa pe tuhu-tuhu iperhitungken, artina ipikirken diberu Sunem enda ndai. Ingan medem, ingan istirahat. Nah, e maka i bas kamar e kari, i bas bilik e, sitama je ingan medem, sitama je meja, sitama je kursi, sitama je lampu. Berarti situhuna diberu Sunem enda paham kal ia kai si iperluken Elisa. Berarti akulah menilaisa. Berarti si Elisa enda memang orang belajar dia. Berarti sedekah enda erlajar me rusur Elisa enda di tempat yang gua gelarna, yang sederhana lah, erlajar ia. E maka rukur diberu Sunem enda, sibanlah fasilitasna. Adi nabi enda nggit erlajar, siban fasilitasna erlajar. Gitu. Berarti ada sejenis usaha dari diberu Sunem ini, gelah kai potensi si lit i bas Nabi Elisa bisa berkembang. Malem kal ate situhuna adi bagenda kal pengangkan perpulungen nandangi suruh-suruhen Tuhan. Iangka perpulungen, kai potensi serayan Tuhan, kai kelebihenna, kai ia perlu. Sungguh luar biasa ya, sungguh luar biasa. Maka enda ka me enda kuakap si jadi pelajaren man perpulungen. Tapi perlu arih i bas jabu gelah ula ka kari rubati. La sembaba, sembelah perdiatekenna atena gereja, perdiatekenna atena Berita Si Meriah. Sembelah lang, enda kam la cocok. Adi diberu Sunem enda ndai, gua kin gelarna, infrastruktur bangunenna pe iperdiatekenna. Jadi banci siperdiateken dekam man. Berarti kebutuhan pokok, ingan istirahat, kebutuhan pokok, ingan erlajar. Ini kebutuhan yang mendukung pelayanan. Kebutuhan kenyamanan, kebutuhan mendukung pelayanan, mengembangkan talenta, mengembangkan potensi. Iperdiateken diberu Sunem enda lengkap sama Nabi Elisa. Bage kira-kira. E maka, idah ceda kam, dia terbersit harapanna. Gelah reh ia ndahi kita, banci ia je tading dengan nyaman. Berarti memang diberu Sunem ini mengharapkan selalu ada kerehen, suruh-suruhen Tuhan e ku bas rumahna. Berarti ia sekaligus memang enda karakterna metemue lah ya, metemue ia. Cocok akapna. E makana, seterusna, siidah ka jenda bahwa Elisa nggak, gua gelarna, meriah ukurna ngalokenca. Berarti memang tanda isa ras gejapkenna memang meciho ukur diberu Sunem enda nampati ia. Meciho ukurna. Tapi memang suratken bas pustaka, ya. Kai si lakoken diberu Sunem enda, suratken bas pustaka. Tapi labo ertina icatatina kai si ilakokenna man gereja, oke? Atau man perberita si meriah, atau man si Elisa. Memang tulus dia. Dia mau supaya suruh-suruhen Dibata e berkembang gitu. Berkembang. Berarti situhuna enda karakterna, gua gelarna, karakterna memang mau membangun suruh-suruhen Tuhan bage. Banci sipahami bahwa adi bage respon perpulungen i bas kerehen serayan Tuhan, ya kemungkinan besar pelayanan makin maju lah. Makin maju. Tapi lit ka nge enda tanggung jawab serayan Tuhan. Memang encidahken bahwa dia memang serayan Tuhan dan memberi juga gambaran hidup yang bernilai tinggi atau maksimal bagi ia. Nah, e maka teridah jenda bahwa serayan Tuhan enda pe, kai gelarna, merasa, "Apa ya yang bisa kulakukan?" Enggo bage kal kiniulin diberu Sunem enda, keluarga enda man bangku. Maka suruh-suruhna Gehasi nungkunsa, "Kai si kulakoken? Apakah aku harus ngadap man raja, memperjuangkan apa?" Bage kira-kira. Berarti memang la ka bo bage-bage saja, ya, enggo cocok, enggo meriah bage. La bage saja ibahan Elisa atas kai si ilakoken diberu Sunem e man bana. La bage saja. E maka, sungkunna, kai si harus kulakoken? Nah, gitu ya, ada feedback gitu, ada penghargaan, ada proud. Semakin berkembang dia, semakin mengerti, paham ia apa yang harus kulakukan. Ilang-lang, labo lit. Gitu ya. Labo lit. Luar biasa ya. Dari apa yang dijawab oleh diberu Sunem ini, enggo sieteh palasna. Maka kai si ilakokenna e nteguh palasna. Nina kata-katana, "Enggo cukup dat aku i bas geluhku sedekah enda." Padahal adi siterusken, labo cukup. Erta oke cukup. Karena diberu Sunem si bayak. Tapi langa bo lit anakna. Berarti me labo lit bas otakna e, bage la lit bas ukurna, bahwa adi bage kari kuban, tah je kari maka lit anakku bage. La lit bage bas ukurna, i bas ia mere, i bas ia nampati, i bas ia mendukung dahin pelayanan. Enggak ada motivasi. Meciho tuhu-tuhu. La lit, enggo bias kerina, enggo cukup. Kata cukup ini, ini salah satu kunci dasar orang mau mendukung pelayanan dari sisi materi. Kata cukup. Kalau ada kata cukup dalam hati, ini pasti mendukung. Ini kata kunci sebenarnya. Merasa bahwa enggo bias si bas ia e. Yang ada kurang. Kan begitu. Karena bias ini atau cukup ini, ini bukan jumlah ini, bukan. Ini kualitas. Karena cukup di Anda, cukup di saya, beda. Jadi kata cukup ini adalah rasa. Bias siakap, maka banci kita mere, maka banci kita mendukung. Cukup siakap maka banci kita mensupport orang lain, memahami orang lain, apa yang dia butuh, apa yang dia inginkan. Itu sebenarnya kata kuncinya. E maka enda refleksi man banta kerina, kekelengen Tuhan, khususna perpulungen. Sekalenda gendangna memang serayan Tuhan. Jadi diminta gelah perpulungen mengerti min serayan Tuhan. Mengerti i bas kelemahenna, mengerti i bas kelebihenna. I bas kelemahenna mari kita bangun bersama. I bas kelebihenna mari kita dukung supaya semakin berkembang dan berkembang. Alu bage, banci ia mengaktualisasikan diri sebagai orang yang sudah dipanggil Tuhan untuk melayani Tuhan. Persinget man serayan. Kita pe arus menunjukkan hidup abdi Allah, supaya penilaian orang sama kita juga tidak turun dari abdi Allah yang kudus. Bage maka pas ia, bage maka rawin jembar ukur, bage maka tepuk ia. Bage ia. Jadi dari sisi perpulungen, perdiatekenna serayan Tuhan. Dari sisi serayan Tuhan sering datang mengunjungi ke perpulungen dan memberi diri sebagai utusan Allah mengunjungi mereka. Rasa cukup itu pasti tumbuh. Bage kira-kira. Alu bage dage kekelengen Tuhan, banci siidah jenda pemaknan si sempurna antara serayan Tuhan ras serayan Tuhan, tim PI, pendeta, pertua, diaken, detaser ras si debanna. Perpulungen pe mediate nandangi serayan Tuhan. Pelayanan pasti semakin maju. Em kata i bas kami nari, bujur.